حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Waislamu watukufu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Risa rinjiya harimwa le kume la hari laho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Apvo ye wadjibu yahatru ndo humshukuriya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, oyarehantsi na mo wa nono, rawaswili harimwa mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu ndrondrondro, na ibada mitukufu kabisa. Baada yapvo yariwafikisha rahatimisha kume, nguyadjo udjaanliya ike liripviri yandro hasontsi pia, insha Allahu Taala. Ike ze ibada razifanya renitsana na ne masihu za makalima na za zitrendwa, Mnyezi Mungu yadjaanliye ike hazikubali, eka Mungu apvendze. Mnyezi Mungu yariwafikishe harimwa le bakiya la hari linu randjiya, rikena mo wadjau tsena, liripviri yendro, raha ne namna le bakiya la handani lapvira, insha Allahu Taala. Mungu yariwafikishe, ritsi redjeyi dingoni, hama nde namna pvoko sontsi si udirikize ndrongoo izo, ukaya ye hayasa yahe mtsamwezi ne mwezi mbili la piyo, piyo, piya fidjo la koka baadhwi ya wandru. Sha sisi Mungu yariwafikishe eka Mungu apvendze, rihatimishe omwezi unu kamil, haina usiku, Mnyezi Mungu yarinike djitihadi, raha na ila ya raipvitsa djana. Ka izo ndizo ko mndru Islamu yendo omba heni wakati Mnyezi Mungu yamwendjeze djitihadi, yamwendjeze niya ndjema, yafanye za kheri raha na izo pvoka ondo yazifanya, insha Allahu Taala. Hama nde namna raishiliya na hwenda harumwa ze darasa zahatru zinu, ngaridjuwao ukaya ulimengu kamili ngauremwao ni taabu. Ngauremwao ni taabu, khaswatan harumwa omavumwelewano. Omavumwelewano, ne mabaya, ne mashaka, haina usiku, katsura ntsu uparihana harumwa ntsi na ntsi, mdji na mdji, na mdji uwo wa udjuma udjimana, ye malaho wadjau tsena, ze fami, mwananya, mwandzani, jirani, wandru wao wontsi pia kwatsulawa harimwa mfarikiano na mvurano heni wakati, hama nde namna rizidjuwa. Na ze ndrongoo izo bila shaka ye dini ketsi radhi nizo. Ze nyimani daima zilio Usilamu kotsudjiviwa, kotsi radhi nizo. Sha Usilamu ye hamu yahawo pia yotsorema harimwa udzima. Ndo harimwa udzima. Hukaya hama nde namna ridjuwao harimwa ye mifano, l'union fait la force. Al-ittihadu quwwa. Heni wakati wandru wadjundro pvadzima, apvo ndo wakati pvakao ka haiba, apvo ndo wakati pvakao ka itriso, apvo ndo wakati pvakao ka nvuu. Ukaya Uka mwanadamu, ye namna Mnyezi Mungu yamuumba, hamuumbu mndru faible, ndrondro, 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 lazima yake ndaye na mwananya, baada yapvo wa complétéane. Apvenge kazidja ye hali yokaya wandru ngwavuranao, ntsi na ntsi, au ntsi wiyotshe, ngedjibwanao, ze guerre civile, zikao zishiya daima, ye malaho hata haina mdzima, wandru ngwao harimwa hawa itso ya kikawaida, apvo bila shaka, kapvatsi haiba, kapvatsi nvuu, kapvatsi zidjo udjwa hwenda hata. Sha mpaka wandru wake pvadzima, weshiliane, warwaliane, apvo wakati yo ndo pvakiri yo mba urongozi. Haizo, Waislamu watukufu, mongoni mweze punition, mongoni mweze nkasuho, pvoko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uzirema wo umma, ye uzirema wo wanadamu, wo wakati pvokao wapva dingo ye sharia sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kapvatsi wandzo yeshiye mirongozi ya Mnyezi Mungu ye hambwa, ka Mnyezi Mungu hamba kadha, hari amrisha ndrongo fulani rende udjumwizo, Mnyezi Mungu hari haramisha ndrongo fulani hamba rirentsi. Wakati djo ukaya wandru, heni namna yontsi pia, wende dingoni kabisa neze ndrongo izo, nizo pvoko ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yazamba zifano nizo, kwatswandza dini, iwambiye mba urongozi, iwaidhiye, iwarekebeshe. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye urema wo wandru wao mbuda. Ye mbuda iyo yoka namnadje, wo undjila na zibani, ili hena mndru yangamize mwananya. Mnyezi Mungu wetso waswaliti, hapvo yakaya ngwao kinyume ne dini yahahe, kwatsu ishiya ndrongo dini yambao, randzi ndeze mawaidha, randzi ndeze nyaswiya, randzi Mnyezi Mungu hamba, Mtrume hamba, kwatsu tsaha wazishiye. Apvenge mongoni mwizo pvoko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uwafanya, أن يجعل بأسها بينها, ndo ukaya yadjaanliye, yaani, haini taabu yontsi pia, na haina mzingamanyo wontsi pia, na haina balaa yontsi pia, liwandjiye hawao hawao. Wowo, wao, wao, wo ndo wandjila na wo zibani, djumwa umanya, djumwa utsindzana, djumwa umenyeleana haina ndrongo zontsi pia za ho uhayati wahao. Yaani, wo kwarumwa mndru mndrwadjine, wo kwapuliwa mndru mndrwadjine adui bavuni, sha ye adui yetsokaya harimwa wo wao, halafu baada yapvo wangamizana. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya harimwa ye Qur'ani yahahe ukaya, قل, wambiye bo Mtrume makafiri wa, makafiri. Qur'ani kausiya Makka, bila shaka, apvo ngapvo zindji, pvoko zika urongoza wao. Sha eka wadjau tsena ze ndrongo rangalia ngu kaya ngazirihusuo, lazima rirenge darasa sisi pvatsu. Pvenge Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambiya Mtrume ukaya, قل, ambiya ye makafiri, هو القادر على أن يبعث عليكم, uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde mwendza ushindzi, wo nde woshinda yambesheni adhabu, hapvo yakaya nganyi kinyume neze amri zahahe, yamamrishao nizo mfanye, nizo pvoko ndo yamamrishao nizo mrentsi, apvenge randzi nganyi kinyume naye, apvenge namdjuwe ukaya ye nde wa ushinda, yaundre nkasuho yamremeni. Sha tsi nda mimi. Mimi ngamamrishiwa nami. Kamwishiya ndjema, ka kamdjeshiya, nde namna iyo. Mafundi pvao nde hali iyo warisi ye mitrume iyo ka wowo ngwambao. Ewe, e ndjema nde karika namna fulani, rishiliana, relewana, rika pvadzima. Amba iyo nde idjo uza natija indji. Ye hazi ifanyiwao ni mndru mdzima, yo kayika sawa na ifanyiwao ni wandru wendji. Apvenge ye kayiri ho karike pvadzima, apvenge bo makafiri, randzi nganyi kinyume nezo Mnyezi Mungu yahamba, na mdjuwe ukaya nde wa ushinda, ya umbe ndrongo ya mfanyie nizo zidjo mtaabisha. Yambesheni adhabu من فوقكم. Yambesheni adhabu pvoko ngedjo ulawa o dju mwanyu ndo mbinguni. Yambesheni adhabu pvoko ngedjo ulawa o dju mwanyu hama ndo mbinguni, mathalani, ngaridjuwao ze hatwari zindji pvokao zo ulawa iho, mongoni mwiyo mvua, mvua, atsodjodjuwa humbesheyani mvua. Halafu ye mvua iyo, hata idjo kiri keke ya usiku wa kamili. Itsokawa na dakika wa uwaza. Sha ye mvua iyo ishinde imwangamizeni. Ishinde imwangamizeni, itsisaze hata. Hama nde namna lionao leo harumwa wo ulimengu. Ezikao djiri, eka mvua ireme, yangamizao ndrongoo ndrongoo ra wanadamu, ra mwamala, magari yarengwa ni miro na wasa watrawa kwa djone hawa, nyumba zisipvo ntsi. Apvenge izo kapvatsi mndru ulo mdjeni mweze ndrongoo izo, ka izo nde kina izo yadjo shinda yamfanyieni izo, nanyi kamdjadjo shinda mtrawe. Le bali ilo kamdjadjo shinda mtrawe. أو من تحت أرجلكم. Djapvo ke enge ngwandzo wadja utsena le baya yadjo mbesheyani ilo, litsodjo lawa ntsini mwe arudhi. Yambesheni tremblement de terre, imwangamizeni. Imwangamizeni, wakati nda uwo uwo. Mwimi, na mwendelao neze ndrongoo zanyu, baada yapvo yatso mrengeyani, apvo pvapvo, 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 pvapvo. Izo tsi ndrongoo pvoko zo za humshinda Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. أو يلبسكم شيعا. Au yadjaanliye nyinyi wanyi mbaki zifunda zifunda, ndeze réseau, neze clan, mbali na mbali zilo midjini leo, rizidjuwao. Inde clan ya fulani, inu nde ya fulani, ila nde ya kadha. Yo nde namna midji iliyo leo, ze taabu ne mashaka pvoko ndo ilo midjini. Ngapvo watrendelwa ni fulani, ngapvo no watrendelwa ni fulani. Ikao harumwa owendji, harumwa wandru wao leo harumwa emidji, pvadi ngwadjiviwao. Ngwadjiviwao kabisa kabisa. Ehali pvoko ndo waiparisa wayo ngwadjiviwao. Oka eka pvadjamba furswa ngapvo wandru wadjine pvokao ngwaonehao, ukao wandru. Eka pvadjamba pvisa furswa zahe misafara, mathalani, ngapvo ndo wadjereo. Na pvo wakati pvoko ndo pvatsu kaze nyimani izo hata kwadjaka udjua misafara yo ufanana ndrini. Nenge ngapvo ko ngwaono ka hama iyo nde maslaha. Keri le baya, ba ntsodjusiwa tsende dahoni. Hapvo walala kwa ushindana nao, mathalan. Pvenge ngapvo ko ngwaono hama wana ndrongoo hama nda wao o maslaha, na pvo yo tsi maslaha. Pvenge ka Mungu ye wa ushinda wadja utsena yafanye ze taratibu izo. Harumwa wandru pvokao ndo wamanao, baada yapvo yawahanyise zifunda zifunda, udo ishiyo ka shika nde shifunda sha mfulani, shika nde sha kadha, baada yapvo wandru wake djumwa uremana heni wakati, ويذيق بعضكم بأس بعض. Halafu heni wandru wadjuwe tamu wananyao. Heni wandru wadjuwe tamu wananyao, ka wawareme ndrongoo ndrongoo, wawamenyeleya, wawafanyia ndrongoo kadha ka kadha. Pvenge ze namna izo zontsi, izo zo za ushinda Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazifanye, wakati djo ukaya owanadamu kwatsi pvadzima, kwatsu ishiliana, wakati djo ukaya wadjau tsena ngwendo kinyume neze amri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume alayhi swalatu wassalam hareleya ndrongoo ndrongoo umma wahahe no djo farikiana. Ho djo farikiana, wakaye zifunda zifunda, wake kwelewana, waishiliana, Ze ndrongoo izo Mtrume hazireleya ndrondrondro. Hahozwa no umma wahahe uka wadjibu waswili daraja hama ndiyo, ike ngwao djumwa udjimana, umani pvokao hama nde namna rizidjuwao, woko waswilisha pvahanu, eka tsi utukivu, haina mndru yatukiwa ne mwananya, woko wakati ye uka mkaribu naye, ndrondrondro. Djapvo ko wakati ze ndrongoo izo tsena zo uwaswilisha wandru hata hena mndru hata damu yahe mwananya. Wakati pvoko kapvatsi kosa dziro djumwe ardhwi inu hama uta damu. Pvenge ize ndrongoo izo zo uwaswilisha wandru he daraja iyo. Ye Mtrume harambiya ukeri, Mtrume harumwa hadisi, harambiya ukaya, "ما الفقر أخشى عليكم." Akahambiya umma wahahe ukaya, mongoni mwa ze ndrongoo ikao ndo nimreleyao nizo, uka zitsimhundreni, tsi ufukara, tsi umasikini, na nafasi ntsashi. Zo tsi nde kina ze ndrongoo pvoko mimi ngazidjo unihoza eka zihundruo umma wahangu. Umasikini na ufukara, na tsi ndiri, zo tsi nde zidjoka unihoza. She zidjoka unihoza hindri, ndo mdzima ndanyi ubuliwa nafasi, harumwa le turu la duniya Mnyezi Mungu yamnikelo, halafu mke djumwa ushindana harumwa e duniya inu, na udjifahari ne duniya inu, mke djumwa udjifahari niyo hasibabu nde nafasi mdzima ndanyi yalo niyo, فتهلككم, hasibabu nde nafasi iyo idje ike sababu mwangamiye, hama nde namna pvoko ze umma zapvira zangamiya. Hasibabu nde nafasi, no windji wa duniya wakanu. Izo nde zimreleyao. Ndo wakati Mnyezi Mungu yadjo humnikani nafasi na utajiri na unyeshindo, maesha bora. Halafu hasibabu nde maesha bora yayo myaishiyo duniyani, nele turu la duniyani mlo nilo, mdje mke djumwa ushindana. Hena mndru yere mana ifuba. Hena mndru yedjiona ukaya yende ulo wakayiri raha ne wasaya, halafu baada yapvo ze ndrongoo izo zidje zike sababu zimwangamizeni. Hama nde namna pvoko sontsi, rishiya si uzamba, ka eza kaudja zandise ze nyimani, ze taabu, harumwa e malaho hindri, etsi ndo wamanga. Ndo wamanga. Apvo hena mndru yadjiona ukaya ye katsina mndru yawo ya mwazao. La, mimi ntsina haja naye. Udjona namba nafasi, namba namna, halafu baada yapvo apvwashe tswalatsa. Ba wendo. Apvenge izo nde kina izo, izo helewa harumwa e hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ka ufukara, ngenga si mafukara, izo tsi nde kabisa djo mtani. She ishaka ndo udja unikiwa utajiri na nafasi na maesha bora, baada yapvo ze ndrongoo izo zike sababu, rike djumwa udjimana, rike djumwa udharauliana. Waislamu watukufu, mongoni mwa ze ndrongoo ikao zo mbi kabisa kabisa, ndo uka karikonsidere wo unanya wahatru wa kidini. Zo nde kina ze ndrongoo ikao zo ukivu, zo unuka nayi, zo urisa kabisa kabisa. Hoka karistehi ravirilia ula unanya wahatru wa kiislamu. Nasi Mnyezi Mungu harirende Waislamu, harirende wandru wa dini. Dini ikao yo ndo ya kheri harumwa ze dini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazipveha. Halafu rike karinika haina mdzima ndasi ye hakika yo ndo ya mstahiki. Rike karifanya ze wajibu pvoko ndo zabidi rizifanye harumwa hena mndru ne mwananya Isilamu. Zo mongoni mwa ze ndrongoo ikao zo utukia, zo tsi ndjema. Kazitsupvira ndro. Uka Mnyezi Mungu yarirende wandru wa dini, yarirende wandru maisilamu, ridjuwa ukaya haina mndru isilamu, harumwa mwananya isilamu, ngapvo haki na droit yabidi yamfanyilie. Haina mndru isilamu. Hadithi ya nja. حق المسلم على المسلم خمس. Ngapvo hadithi ya Mtrume yaonesa uka mongoni mwa ze haki za mndru isilamu harumwa mwananya isilamu zo ntsanu. Na hadithi ya saya zionesa namna ya sa tsena. Bahi mongoni mweze ndrongo, mweze haki izo, ndo uka nde we mwananyaho pvo yalo mwade umdjushiliye wende wamzuru. Iyo nde kina ihaki ya mndru Isilamu harumwa mwananya Isilamu. Mongoni mweze haki izo, nde mwananyaho leo pvo ya ulalika, ya hwinvite yo, ya utsaha, wende wangaze mbapvi we naye. Mada umwezi wa tungu pvanu, mathalan. Halafu wewe udjiono kaya wewe tsi nde mndru woshinda ulalika udaoni ha. Mathalan, udjiono ka enafasi wewe uloniyo, wewe wakobidi ke umlalike nge watsu zifanya. Ye pvo watsu zifanya. Mwesheleyo Ibn Baz, mufuti wa Suudi, Ibn Baz. Usiku mongoni mwa usiku, mwezi wa tumu, haka udoda yonana bila shaka nene ufomeni. Wakati wa swala taraweha lazima ende ufomeni wonana. Bahi idja iwaswili usiku, hahutadjiwa ni mwanashioni mdjeni, mwanashioni mdjeni, ndo yende ya mmone, yende ya mlauliye, ndo dahoni ha, mwanashioni mdjeni. Yadjuwa ukaya wotsi mndru ulona ndrongo zahahe, sha tsukandza honda neno utukufu ukaya mufti wa daula hadja ho dahoni hahe, yalitiya baraka. Halafu baada yapvo, ula mufti kadja haraya. Sha baada yenda hula ufomeni, ende hambe ukaya tsina udjo uka ntsi nizuwe leo. Hukaya ngamina mwana hangu yanlalika. Pvenge yapvo ntsoka udja dje nimwone ni bahi rohe ntsi. Ala pvenge yapvo elanga li, haka uono kaya, kapvatsi ndrongo ndjema hama ndo utukuza mwananyaho Isilamu ya utukuza, ya utsaha umzuru, pvahwe kanga wene nafasi, sha kapvatsi udhuri ntsoka uyontsi, djibu ye da'wa ila. Djibu ye da'wa ila ika kedjaka da'wa ya maasi. Ikani ngapvo haki zindji ikao istahiki hena mdzima ndasi yazifanyiliye mwananya Isilamu hama ndaye. Mtrume harambiya harumwa hadisi ukaya, "المسلم أخو المسلم." Mndru Isilamu ye ndo mwananya wa haina Isilamu wontsi piya. Ye maisilamu wanu wananya. Wanu wananya, wanu wandru wadzima. Heni namna idjo ukaya Isilamu wo ihanguha. Sha randzi ngubalo ye titre iyo, bahi yapvo ye mwananyaho. Nake Mrusi, nake Mkanada, nake tsidji mdahupvi, sha randzi ye habalale dzina ilo kaye mndru Isilamu, apvo ye mwananya wa Isilamu Mkomori, ye mwananya wa Isilamu wa Indonesia na mahala mhontsi piya. Apvo ye mwananya. Apvenge yapvo, ze haki za kimwananya mndru zontsi piya nge pvilo mndru yamfanyiliye zo. Sha mndru atsambe ukana we mwananya mndru wo nde wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, au daho dzima, au mdji mdzima. La. Haina mndru Isilamu wontsi piya, ye mwananya wa Isilamu hama ndaye. Yeka mkaza ndrabo, لا يكذبه, Mtrume ngurambiyo namna iyo, yeka mkaza ndrabo, ولا يخذله, wala wadjau tsena, yeka mbadingo, wakati pvoko ndo yakaubidi yamwimiliye, yamnusuru. Yeka mbadingo. Kale we mwananyaho udjuo kaya hadjiliwa ni ndrongo pvokao ibidi ke yono wananya wamwimiliye. Pvo ye ufanya ze ndrongo izo. Ye ufanya, harantsi heni izo ndrongo zontsi piya. Zidjoka kazitsi ndziro eka hendo zirantsi, no ili yende yamwimiliye mwananya. Yamwakompanye, harimwa zila pvoko ndo zamdjiriya. Eka za furaha, yezi furaha henge djoko uzidi, hapvo yakaya haone mwananya mmandza, au wa mdji fulani pvo yamdjushiliya nge pvilo ze ndrongo izo zifanya. Eka mswiba, wo mswiba ula ho kaya swila jehe, ndo uone mwananya, mkaribu naye, au mhule naye, azidjia, yamwimiliye, baada yapvo washarikiane harumwa za muhundra, emndru wo ngudjo hisi ukaya, alhamdulillah, uhange djo uredjei nge pvilo ze ndrongo izo mndru yazifanya. Yo nde namna Mtrume yarambiya. Sha yeka mbadingo, wakati pvokao ikaubidi ke yamwimiliye, yamuswiye, yamsaidiye, yafanye ena devoir yontsi piya pvoko ndo yadjoshinda yafanye. Sha wadjau tsena, ye uhifadhwi ye sheo shahe mndru uwo. Ye ushihifadhwi. Mongoni mwa ze haki za mndru Isilamu harimwa mwananya Isilamu, ndo humhifadhwi ye sheo shahahe. Yatsifanya ndrongo za humpvuwa ye mwananya sheo. yamwaibishe. Sha hena ndrongoo zontsi pia za ufanya, yamzidishe sheo, ndjamba uka ndo mrema kotsi naye ngufanyo ndrongoo zitso ndizo, izo ngudjo muhusiya, ngudjo mnaswihi. Sha ndo kaka na henda ndiyo yamfanya ndrongoo pvo kawo kazidja stahiki zipve mwananya sheo. Sha ndjamba ukaya kamdru nge harumwa ndrongoo mbi ya ngapvo ndo ndizo mdru yamuhimilie la, ndjazamba. Sha ndo kale wo wewe utsi mkazi ndrabo, au mfanya ndrongoo za mtia aibu, ikao kadjazifanya. Nde namna pvoko wadjau tsena Usilamu ngauritsahao. Mtrume harumwa hadisi yakoonesa takwa, ura Mungu. Eba no ura Mungu yi ha namnadje? Hamba ukaya التقوى هاهنا. Hareme she fuba, hareme omhono we fuba dju. Hamba pvandru pvahanu pvalala التقوى. Ura Mnyezi Mungu iha pvanu التقوى. Ndo ngandzo weke mdru ali yafanye hena ndrongoo zontsi pia mdru yazifanye ha ikhlasi ndo, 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 ndo kabisa. Apvenge haonesa ukaya yo utosha mwanadamu ikenge harimwa shari, أن يحقر أخاه المسلم, hotsoka ntsi ya doneya ye mwananya Isilamu. Haina mdru ukoneya mwananya, hamdharau, uyi mwana wandru, mdjuhu wa fulani, mwana mshwanilo, ngurambiyo. Mathalan, mi randzi dami nde mlo pvanu apvo mtsungo djo hamba nda. Ya, hena ndrongoo pvo kawo zo za uhoneya ye mwananyaho. Umdhalilishe, umrende uka hama ye mdru mbungufu. Usilamu wana nizo. Usilamu wana nizo ndo, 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 ndo. Kaidjokiri, ike wewe ngommono ne daraja iyo raya mba pvanu ya upungufu na udhalilifu, ho wa mzaya, no wa mdjuhu, mathalan, she ike hosoni mwa Mnyezi Mungu ngekera nawe. Ngekera nawe. Ho mdjitsengelezo hahe hosoni mwa Mnyezi Mungu harumwa ibada. Ngekera nawe. Hasibabu hindri, ho mdungano wahahe no wananya. Pvo yakaya swifa hama ndizo wewe ulo nayo sha yo hule. Na yeye, ndo, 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 ndo. Pvenge ye, ze ndrongoo izo zontsi pia Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurongozo, na izo mongoni mwa ze ndrongoo pvoko zo ufisidisha wo mujtamaa au ye société. Ndele boneyo ne madharau na udjiono ka hama pvala kapvatsi wakairi raha naye, ye. Waislamu watukufu wadjau tsena, kapvatsi wanadamu wayi, hama ndo wanadamu pvo kawo Usilamu ngauwatsanganyao. O Usilamu ngauwatsanganyao, halafu baada yapvo itsodo mbi haukaya wo wao ngwadjitsambazao. Sisi ngasina dini, ye dini iyo itsaha rike pvadzima, rishiliane, يد الله مع الجماعة. Ngoni mweze qualité za hutuba. يد الله مع الجماعة. Ushindzi wa Mnyezi Mungu uheyo pvanu pvoko ndo pvalo wendji. Ze baraka za Mnyezi Mungu, ze kheri za Mnyezi Mungu zontsi pia zitsolalo pvanu pvoko ndo pvalo wendji. Apvo hoka ngo wendji ndo ka kwadjatsambaliyana hanyimani na mivurano. Apvenge ye, mongoni mwa ze ndrongoo pvoko zo urisa, ndo wandru ikao wo Usilamu watsanganya, wazalwa Waislamu, wadjuhulwa Waislamu, tsi za Kiislamu, warisi Usilamu na wababa yao na wadzadze wao na makoko. Halafu baada yapvo Usilamu udje ike uwaparanya, uwatsanganya pvadzima, uwafanya wananya. Halafu itsodo ndjo hoka heni wakati heni wakati wandru ngwafarikiana. Wandru ngwavuranao. Wandru ngwatsimbianao hena kufuru yontsi pia pia. O Usilamu waamrisha wandzane. Usilamu uriamrisha randzane, rifanyiliane mahaba. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Mndru kadjatimia imani, tsi mpaka izo pvokao ndo yadjwandza zimhundre, ndo yadozandzize mwananya. Apvo ndo wakati udjo utimia imani. Halafu Usilamu uripare, rikena swifa hama ndiyo ya udwandzana. Halafu baada yapvo tsundri wa ukaya tsi nde namna iyo. Sha utukivu, na roho mbi, na msinyo uso wakati mndru yaona mwananya. Mndru hamlauliya kutsudjuwa kabla ebala haudjibu. Ye hamba, "Assalamu alaikum." Ani kutsushinda wahisu kabla hamba wa alaikum salam. Mathalan, reka bala djibiwa reka katsu, sha tsodjo udaza, ke hamba bala ye kadjeshiya, na bala heshiya. Na bala heshiya, sha renge uhivumo wa ndrongo fulani. Na zinu nde kina ye salamu wiyo ne malauliyano heni kalite djokaya. She salamu wiyo Mtrume harambiya ukaya, "ألا أدلكم على شيء." Yeni tsimwambiyeni mba urongozi pvoko eka mzifanya, "تحاببتم", ngamdjo dwandzana. Maswahaba wamba, "She rambiye ya Rasulallah." Mtrume hamba ukaya, "أفشوا السلام بينكم." Namdoreyana salamu. Namdoreyana salamu. Uka mwengoni mwa ze ndrongo ikao wandru wenyi uzizingara, sha yo udja na mahaba. Apvo katsi nde salamu pvo yakara ndizo ndrongo za dini, djo kiri mndru adjono ka nge mndru wa dingoni, mathalan. Ye bari za husha. Ye ushelewa, ye ngawedje, ye ngawedje. Kwapvo kutsina mba urongozi wewe wamfanya. Mwana yudisa, ye mshelewa dje iho, ye wadjuha. Tsofanye mbapvi iyo. Mwananyaho pvo kawa heni wakati mbira nawo, yani le kalima ndilo, hani udjo hisuka ya pvanu mwanadamu wa kweli. Hata udjo usana wakati wewe umtrende mbapvi. Halafu wandru pvo kawo ndo wamanao, hama nde namna ridjoka uzidja, wandru wamanao, ye kayiri harimwawo, nde yatrende yareye mwananya salamu ya mlauliya, wo nde wa kayiri. Apvenge, ze ndrongo zinu zontsi piya, usilamu uripara, rizifanye, ritsodjunga ukaya ngasi kinyume, sha mndru eka hangaliye mwananya, tungu, hasinyo, usoma, hali pvo kawo, yotsi ya kikawaida. Wo usilamu wadja utsena uriharaza, mndru yatsitaabishe mwananya. Ha makalima, ha zitrendwa, sha wadja utsena, pvo usilamu wariharaza ze ndrongo izo karitsizifanye, bahe namna riliyo, ngasi hama izo ndizo wo usilamu wariamrisha. Ze ndrongo piya usilamu wariamrisha, uka mndru atsifanyiliye mwananya, bapvo ngazidjo humtaabisha. Narandzane, mndru atsitukiwa ni mwananya, mndru yatsimtaabishe, narirongozane ndro, naridjushiliyane ndro, bahi izo usilamu wariamrisha uka ndo rifanye, ngarifanyo kinyume hama kinyume ya yapvo izo ndizo raamrishiwa. Na wenge izo ndizo rendwa andza riamrishwa no usilamu karidjadjofanya. Wakati usilamu wadjo riamrisha mahala nukaya, pvanu mndru yone mwananya, ngotsodjo hamba hunyi, apvo ngodjo hundra thawabu, bahi karidjadjofanya. She mana pvaha rizifanyao, ndapvo yaka izo ndizo raharaziwa karitsizifanya. Apvengeye, wo usilamu uritsaha rike pvadzima, reshiliane, relewane, haina ndrongo zofanya zontsi piya zokaya mndru yataabishe mwananya, sha ze ndrongo izo rirentsi ritsizifanye. Hotsambaliana, hotsambaliana, wandru wake kwelewana, eyo mwongoni mwe madhambi mahuu. Mwongoni mwe madhambi mahuu ndo, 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 ndo. Pvoko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nane mtrume wahahe waziharaza. Mnyezi Mungu na mtrume waharaza, harimwa mahala ni hwindji, texte zindji, reka za Kur'ani, nane ka hadisi za mtrume, sha mahala ni hwindji kabisa ze ndrongo izo ziharaziwa harumwa wo Usilamu watsizifanye. Makhsusu ndo wo Usilamu she tsi uka pvo wandru wadjine wamba wafanye. Sha ndo wo Usilamu, makhsusu yo ubidi wandzane, hukaya, haina ndrongo zidjo usababisha mtsambaliano, apvo narilinde ukaya wo ufisidifu ukao uparihani hawo mwindji, pvo uzalihani ha khatwari zindji, pvo uzalihani ha ufisidifu mwindji, pvo uzalihani ha madhwara mendji kabisa kabisa. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya harimwa ye Kur'ani ukaya, ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Mnyezi Mungu harongoza wo Usilamu ukaya mtsikaye hama nde Mayahudi no Wanaswara, pvoko ndo wakhtalifiana, wavurana, wadjiundra harumwa mikontsi 70, hata enamna ya utswelewe dini yahawo. Wavurana ndo, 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 kabisa, kabisa. Wabakisha kila na kila djumwa umanana na ufanyiliana haina ndrongoo mbi zontsi pia, pia, pia. Apvenge wo Uislamu pvao ngwahutajiwao kawatsike namna iyo, washenkeza omwendo waho wandru wao. Sha wishiliane, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatsaha ze kabila zinu zo mbili, Al-Ausi wal-Khazraj, za Madina, ikao zikana umani waswili kiasi ya maha 40 ya kamili. Watsuka uliliana, watsuka urongozana, watsuka ulolana, watsuka udjushiliana. Halafu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yahadjiri yaroha Maka yenda Madina, henda yahundra wo nde kina wo uwade uwalao, ndo umani uwo waheze kabila mbili izo. Na pvo nge video ngamwishiyao, ika kabila mbili, sha kedjaka kabila ndzima. Apvasa ngaritsungo uhundra ukaya daho dzima hena usiku, kabila ndzima hena usiku, wandzani wadzima hena usiku, duniani na mandza hena usiku, yaani, sha tsi ika kabila mbili, Al-Ausi wal-Khazraj. Wandru wao wamana hata wapviro muda wowontsi pia pia. Bahi Mtrume pvo yahadjiri yenda Madina, yo nde kina ze ndrongoo nkuu ya ze hantsi tarehi harumwa mdji wa Madina, ndapvo yaswilihisha ze kabila izo zo mbili. Hawaswilihisha. Apvenge ngariparwa we namna iyo, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Na mzingarane he mbondzi ya Mnyezi Mungu, yo nde dini, nde Kur'ani inu, ndo Usilamu unu, ndo ubinadamu wa kihatru, eka leo ye dini ketsuritsanganya, sha ye ubinadamu. Pvoko heni wakati wandru udjwa hweshelezana, ye damu, ye damu, pvoko yo unuka. Na rishiliane hize ndrongoo izo zontsi pia pia, ritsifarikiane, rindja harumwa mavumwelewano. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama harambia harumwa hadisi ukaya, mongoni mwe khatwari ya umani, mongoni mwe khatwari ya umani, pvoko zambwa, zambwa, ngazambwao, kazina urantsi hwambwa. Ibakisha ukaya ndizo heni yambwa akili yaishiya uwakana mbapvi. Inu apvaha intsi akili. Sha inu amri, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yarambiyao. Harambiya ukaya, لا يحل لمسلم. Yo tsi halali hosoni mwa mndru Isilamu. Nake mndrumme, nake mndrumshe, mhuu, mtiti, mdzadze, mwana. Yo tsi halali أن يهجر أخاه, homana ne mwananya, فوق ثلاث, pvapvire ntsihu ndraru. Mtrume ngurambiyo namna iyo ka yo tsi halali. Apvo nge bidi urelewe ndrongoo apvasa ho contraire. Eka hamba yo tsi halali, nge yapvo yo indri, yo haramu. Yo haramu, sha tsi mpaka tsina tsodja ya yambe yapvo tsena ukaya. Na apvo yo haramu, sha pvo apvaha ze ndrongoo mndru ndo zelewa he kinyume. Yo tsi halali, ho mndru Isilamu mana ne mwananya, pvapvire ntsihu ndraru za kamili. Sha yapvo, djoka halali ndayi, ndapvo ravurana leo, halafu randjilana harumwa umani. Raka ushindana harumwa ndrongoo fulani, raheza ledji, na shambuliya, pvaho wanishambuliya, waneshelezeza, pvangu na hweshelezeza, ka yo nde namna. Sha ngapvo ko kwakubali uka pvala pvasa pvo resa rapvirana he namna ila netoshe. Apvenge wo usiku ula, ho utungu, he izo wanamba. Zindji natsuka uzidiriki zanihoza, zanipvisa. Apvenge yo djuwa mkinishiha utungu uka usiku ila, kapvatsi tabu. Kutsuandzishwa maso. Nane ntsu ya pvili, eka we hudjuhanuo. Nleo usiku wa leo ntsuroha, ba, utungu wa djana. Yo kiri wendji wa djatsi, twenda mbapvi hani tsoka uyatsa, bakisha ne huzuni ila he, ye mashindano. Pvenge we, nane ntsu ya pvili wadja utsena kapvatsi maaswi. Nane ntswararu, nane ntswararu, ono Mnyezi Mungu harayi o binadamu wahatru kayo tsi nyangu, pvaviza ndrongo, yo tsi tsoshinda zatsopvangu ha haraka haraka. Apvenge harinika she irumbiisho ukaya, o usiku wa handani, kaupvirana naye kudja mrongoza, usiku wa pvili, nano usiku wa raru. Sha ho shiliye ntswararu, apvo isangiyo haramu, ndo, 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 ndo. Ika ula umani usa ubaki ushiliya ntswararu, apvo daima ngundo maaswi. Kutsumlapviza, yeye pvahe katsumlapviza, sha ye décision hena mdzima ndani yarenga, hasibabu nde zadjiri zila, yoka mbola mi apvaha basi. Ani tsikata ze relation zahangu mi naye. Yatsi nitsengelee, tsina humtsengelea. Yatsi nifanye kadha, yatsi nilaulie, ba mi tsina humfia. Yatsi fe ba mi tsina hu, yatsi, tsidjao usoni mwangu katsi fu ba mi tsina hena. Iza napvo ze décision zo zontsi pia zo nde zisababisha we hindrini mndru yake djumwa hwandzishiwa. Sha pvala we kudja mbesha mba ndrongo tsena, kudja mwamba, kudja mwambilia, sha he décision iyo, ikao Usilamu kautswandza pvabakishe mbapvi za réserve hama ndizo, sha nge bidiyo, omo wa mndru Isilamu uswafihe. Yatsidolala na nkunzi. Nekene mihima ya ukaya mndru katsundre mba indru ya stahiki mndru yale, iburudishe mndru. Nekenizo. Sha itsuka mndru yalale na wandru shipvi na djana ari walapviza mndru watsimbula mndru, wamba mndru kaza. Apvenge Usilamu undru wakati pvo kaunga pvwe makosa ya. Namna pvoko Mtrume hamba ukaya, wandru wao wayili, eka ngwapviranao, bahi hena mndru yeuka ushambali. فيعرض هذا, woyi yeuka ushambali. Apvo kazitsutosha, sha yo djo mkinishiha hata endziya iho yakandza yende hashandje direction. Sole, pvahe hapviri, hapviri djeli. Besha djo kwene nende yazungusa msiru wa mbwani, na ndziya nyindwa djine. Sho muhimu katswenda ili yatsidjo dja hapvira naye naye. Izo baadhwi wandru ngwaonizo. Halafu swifa hama ndizo pvoko hale zo zidoka za kindru zade, sha zibaki o wade ushumpia. Mzade tsi nde mwananya mndru, zishumpia hata wandru hama ndawo. Apvenge ihali hama ndiyo, tsi ndjema, ngariharamishiwao ndrongo hama ndizo. Mtrume ngurambiyo ka, وخيرهما, ye kheri yaho wandru wokao ndo wamanao, yeka waka wayili, yeka wakaya, ha? Groupe, pvazo ndo wamkinishiha, hama nde namna rizionao, sha ikheri yaho wandru woko ndo waka umana wao, ndo watrende walaulio wananyao. وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Ye kheri harumwa wandru wao, ikao ndo waka umana nde yatrende yalaulie mwananya. Nde yatrende yadjushiliye mwananya. Nde yatrende yareconnaisse ukaya pvanu mani untsi hindru. Pvanu nekene zapvira zila zontsi pia pia sha ngamwendo natsahe mwananya swamaha. Aye, ha usubuti wahahe ne imani yahahe, la mi ngamviro nende. Apvenge za ubwa ngazidjo urendeha, ngudjo nirema, ngudjo nideya, ngudjo nisindiha, sha ngamwendo. Hau, utsoka ni mtsengeledja, untsudjwa, ngudjo fanya, ni mdrumiye mwananya. Izo zontsi pia pia, apvo nde ionesao o ukayiri, hosoni mwawe, hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha ndo hosoni mwa Mnyezi Mungu. Eka yeye ngudjo kahamba ukaya, ono tsola, esa dja malulu. Ngudjo hamba. Esa dja malulu. Esa hareconnaisse uka pvala yende yanifanye lazima ina. Wedjo kiri ketsi nde yatrende yeye, ketsi nde yatrende. Sha ho hishimu ye dini, ho hishimu binadamu, ho handza ze ridhwa za Mnyezi Mungu hafanya ye geste iyo yontsi pia pia pia. Apvenge yapvo, yabidi tsena ndo usahilisha. Yafanya ndrongo hama ndiyo, sha rimsahilishe wadjau tsena, mi mndru pvoko ndo natsahe haja iyo, nisane hata niridhwi neze ndrongo izo. Mongoni mwe hatwari idjo kaurihundra, usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nde daraja inu yaheze nyimani zinu. Mri atsahwa, samihe mwananya, welewane, atsodjwa wara, la mi wona hamba tsamba. Bahi usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo kahamba uka, he, yewe, makosa wako uyafanya yontsi pia, heni wakati watemege yo usoni mwangu tsika uhara. Makosa wayafanya yontsi pia, wani aswi, wani kufuru, wani kadha kadha. Heni wakati wamba ukaya, Allahumma tub alayya, mathalan, nisamihi, ndjaka husamihi. Nge mana hindri ni pvao tsu kakudja kukubali wasamihi mwenye. Pvenge yapvo ngapvo udziro uwo. Mtrume harambiye hadisi yinu ye namna yinu. Ngapvo udziro wasa tsena nale hadisi inu ridjoka uyamba ukaya, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, ye milango yahe mbepvo yo ubulwa heni yahowa na hena mfumoraru. Haini yahowa na hena mfumoraru, ye milango yahe mbepvo nge ibulwao. فيغفر لكل عبد, haina mrumwa wa Mnyezi Mngu wontsi piya yafanya makosa, ye usamihilwa. Ye usamihilwa. Yeka ye mndru uwo katsi harimwa shirki, yo kangushiriki Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Nge djumwa wehe hantsi harimwa ila plasi ya Mnyezi Mngu ye hantsi mndru wadjine. Nge ngufanyo shirki, ndazila zaho wagangi ne djama ndawo. Yo nde hazi ye yaloniyo. Ena mfumo lazima yaredjeye twabibu. Pvenge ye katsi mndru hama nduwo, sha mndru bahi koko katsi mshiriki Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ngusamihilwa ye mfumoraru nana ye yahowa. Badi mndru hindri, badi ye mndru ikao baina yahahe ne mwananya, ngapvo umani, ngapvo mvurano, kwatsu elewana. Wao ndo wandru pvokao kwatsu samihilwa ze ntsu izo zo mbili. Halafu baada yapvo harimwa ulo kakatsu samihilwa, ze dossier zahao ngazirejetewao. Mnyezi Mngu ngwambo ye malaika wabala ze dossier zahao, za tumu, rekaya Ramadhani, rekaya suna, ze dossier za swala, ze dossier za swadaka, ani hena ndrongoo pvokao ngazifanyao za kheri zontsi piya piya, sha ze ntsu zinu zo mbili ngaziheziwao usoni mwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ndazifanya ze contrôle zahao. Ama mafundi wa corriger bac. Nde hasa angaliye lelo tsi mwangaliyo ka ulumbi tsi za wakati. Halafu hena mndru pvokao hahundru ukaya ye mndru woyi, woyi Said Muhammad wa Muhammad Said. Nana ye mwananya woyi voyage. Wandru wanu ngwamanao kwatsu ishiliana. Na mndru arenge décision fulani. Apvenge ze dossier zaho wandru wanu namziredjeze dingoni. Hata mpaka wandru wanu waredjei harimwa ula udzima pvoko ndo wakanu weshiliana. Zinu hadisi za Mtrume. Pvoko leo sisi ngarizambao. Sha mndru ngusubuti hadjibu hamba ukaya eka nde mbepvo iyo ntsi ihundre. Izo kweli, na wo ngwambao Maislamu, sha eka nde mbepvo iyo ntsi ihundre. Eka ipasa nindje mbepvoni hasibabu ndekani shida ne mi na mbaba hangu lapvo namba tsimlapva, tsimlapva. Eka ndo ndja mbepvoni hasibabu nde mwana uwo nalala ne mezuri nare katsirenge. Eka ndo ndja mbepvoni hasibabu nde mwandzani wangu au nde mwana ma uwo wadaho na kadha, ntsu yandza. Tsi ndrongoo izo ngarambilwao zo. Kaya hinu wakati izo si ngaridjuhao, ritsengele, yani, pvanu rahutajiwa, rende rizamba, rizamba, rizamba. Sha ngapvo pvokao wadazao. Halafu baada yapvo ridjomboka, apvula ula mdazo bahi. Sha ngapvo wasaya pvoko ngwatsungo usubuti wadjibu ye namna iyo ka la, la, la. Namba ndjakubali, ntsukubali. Pvenge yatsirenge. Pvenge Mnyezi Mungu yatsirenge. Pvenge apvo iyo hatwari ndo kabisa. Wakati idjo ka pvanu ze ndrongoo zinu, ngarizonoka hama pvanu unu mzaha. Zinu inu sketch. Zinu rambao Mnyezi Mungu hamba, Mtrume hamba. Halafu ridje djende ndera waswiliho. Rende rahundre nene ze hatwari izo kaya. Apvanu ze ndrongoo zinu kweli tsi usu yazo, tsi waidhiwa, tsambilwa sha. Apvenge ye, narifanye tahadhari ndo kabisa, neze ndrongoo zinu za nyumani. Umani harumwa wanadamu, umani, umavumwelewano, umvurano kabisa, ka wandru walawane, walapvane kabisa. Mongoni mwa ze hazi pvokao shetwani hazirenga miyadi ukaya ngudjo zifanya. Ngudjo tsambaza, ndo kabisa. Wakahishiliana, waka ndolani, waka wandzani, waka majirani, waka fami, ngudjo watsambaza harenge miyadi. Nge shetwani hamba ukaya, إن الشيطان, harumwa hadisi ya Mtrume mwamba ukaya, shetwani hatsindziha twamaa, hatsindziha twamaa, harimwa ze ardhwi zaho Waarabu, Suudi, yani Suudi, shetwani hatsindziha twamaa, hukaya wandru waredjei tsena wamuabudiye ha maswanamu, Ha maswanamu pvoko ndo yadjo ukaziwa malahoni, pvondze, uka wandru wakazi maswanamu ndo ndizo wandru wabo, ndo mwabudia. Ani shaitwani ze ndrongoo izo hatsindzi ha twamaa ndo hamba ze ndrongoo izo ntsu amini ukaya ngazidjo djiri. Sha izo pvokao kadjatsindzi ha twamaa izo hindri, izo pvoko kadjatsindzi ha twamaa haonesa ukaya, haina djitihadi yontsi pia ngudjofanya, ndo utia fitina harumwa heni waishilianao, heni waka wadzima, yatiye le fitina lahahe, nano mdro wahahe, nane albalad yahahe, ngudjo ifanya ilizo fanya zontsi pia hata yatsambazo wandru wao. Heni wandru wakahishiliana. Nake mbaba na mwana, nake mwana na mbaba, nake mdrume na mdrumshe, nake mwandzani mhule au karibu, kene ke kabila, shaitwani harenge miyadi. Sha iyo pvokao hatsindzi ha twamaa ndo ka ndo ndizo wanadamu watsobaki harumwa uabudia maswanamu hata dunia dje kundulana. Djodja wakati wo usilamu wodjo urenga nvuu, ndo ye tauhidi ya Mnyezi Mungu, wo udzima wa Mnyezi Mungu wodjo urenga nvuu kabisa, maswanamu ya unga djodjo mola, ndo ngamwona hata harumwa Afrika. Pvala hata harumwa Afrika ngapvo ntsi pvokao toujours ibada za kimashetwani na maswanamu yanu, pvo zo ngizo. Sha alhamdulillah, Waarabu harumwa wo nga kwatsu sasa. Ngwandjiyao harumwa zentsi izo kabisa kabisa, ili watiye usilamu harumwa emidji iyo ya kisafarini, pvokao usilamu udjundu karaha kaudja ndjia, baada ya huwawana neze ndrongoo izo. Ani wanantsi wao ndo watsi udjomo we maswanamu yayo, baada wesa weleziwa ila dini ya kantsi hosoni mwao. Apvenge shetwani harenge miyadi inu, ukaya dami hau dawo. Baadhi warumwa wa Mnyezi Mungu walona imani, wao ndo wapvo kotsi na ushindani wa ni wabadilishe namba urongozi. Omwelewano wao, mko pvadzima. Sha wandru pvoko imani ndiyo ntsashi, la, ngamdjofanya heni zofanya zontsi pia, hata niwatiye mabaya. Ye djitihadi yahangu, nitiye fitina, nitiye haina umavu mwelewano yontsi pia pia, baina yahe mamuuminina wao, no wesilamu wao, watsirentsi djuma uvurana. Haya, owana wa fami ndzima, owana wa fami ndzima, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, niwamanise. Niwamanise. Kazitsuparihana leo, kaziparihani hao. Mwana wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Kwatsuelewana, kwatsulana nkarare, hata, hata, hata. Nana fami ndzima nde namna iyo, nidjomowe, yo miyadi pvokao shetwani harenge, nano wa karibu na karibu, nano wa karibu na karibu, pvanu ngaritwawo le daho. Wo dami, nana hatuwa mwanama, sha shetwani harenge miyadi iyo. Sha ngapvo ula ukaraba wahe wandru wa nduzatru, wontsi pia wadja utsena shetwani harenge miyadi yokaya yamanise owandru wao ndo kabisa. Halafu baada yapvo, ndrongoo pvokao ngaihozao. Ndrongoo ihozao, hata wakati mwindji, mndru ngwandzo yalawe matsozi. Ho pvanu pvokao baadhwi ya wandru wawaswili harimwa ze imani ziliyo ukaya mwana wa mbaba na mdzadze, mwana wa mdzadze na, au, ani, daula ukaraba, ukaribu, inde fami, inde kabila. Wandzani wakahishiliana, majirani wakahelewana, wa mdrume na mdrumshe, ani, wandru wao wontsi pia watsambalia, watsambalia, kwatsuhishiliana. Hata, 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 hata. Halafu mongoni mwa izo pvokao ngazihozao, ngapvo aya tsaila pvo fundi, harumwa surati Tauba. Mnyezi Mungu hakaurongowa, hauonesa inamna yahe mamunafikini, ukao kwarenge mawaidha hata, hamba ukaya أولا يرون, ye mamunafikina wanu kwatsurema tsoko ntsi wangaliya, warenga darasa, أنهم يفتنون في كل عام, uka heni mwaha ngwao djuma ufanyiliwa ikhtibar na dauzo. Harimwa mwaha ngwao djuma ufanyiliwa dauzo مرة, mwaha dauzo wakati udzima, أو مرتين, au walauziwa kado mbili. Ye mlauziwa uwo namnadje, mamunafikina wakati iyo, kwadjaka urantsi udore mapunition, yatsaha nkavu, na taabu wazionao, na aya zakausiha wakati tsena zewaaibisha, zepvenuwa eza kweli zahao. Wepvenuwa eza kweli zahao. Na pvala wakana zindru djine pvoko ndo wakaudobwa ndaza. Narishele pvadzima. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Yaani eka mamunafikina waudjiliya bo mtrume, sha wo hamba ukana pvanu we mtrume, na pvanu si ri mdungu, na kadha na kadha. والله يشهد إنهم لكاذبون. Na ye ngushuhudi Mnyezi Mungu, nguhambiya bo mtrume, ukana ngwambo ndrabo. Apvenge mbambi za mitihani hama ndizo, zikaudofanyiliwa. Zikaudofanyiliwa mamunafikina wao. Harimwa mwaha, wo ufanyiliwa mtihani. Imma ike nkado ndzima mwaha unu, halafu baada yapvo mwaha ujao, zike nkado mbili, mitihani iyo. Sha أولا يرون, nge kwatsuone mitihani iyo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawafanyiliyao yo heni wakati, halafu waredjei dingoni. Halafu apvo mi tsika uzambe namna inu kaya zinu rizambao zinu, she mitihani inu kedjarepva sisi pvatsu. Ngono mdji wa ndjilana harumwa mwaha, ani kalozo waza, harumwa nyimani, ndrabo? He, ngono mdji na mdji ulo karibu na karibu, wo mwando waho mwaha washindana ha mpira. Ngepvo hari washindana ha twara. Yaani ngo, iyo ndrongo yabidi ridunge, apvo nana ze emalaho yahatru, nana mdungano wahatru, nana ze dola zahatru, harimwa mwaha idjo kini heke ridjuha, rende risisi suluhu ya fula fula zo beka dondra. Mathalan, tsantsa tsinda walhamdulillah, yo kari pvanu pvana uparo, ende djanaza, edjo utowa bani. Ha? Sha ngapvo wandru wokao, nde namna iyo, hena usiku hili mwiparo. Hina usiku wandru waparwa, wende wambe, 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 wambe hata ndo bahi. Halafu, ye izo kazitsuka msomo. Yeze ndrongo zinu zinidjiriyao niyo mitihani niyo ntsi piya piya. Ye ketsuka msomo wandru warenga darasa kapvana ina mna tsi ndeyi. Intsi nde namna ye ndjema. Apvengeye, Usilamu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguliharazo ze ndrongo zinu. Harimwa wandru pvoko ndo rawavumbuwa pvontsi piya, ra daho, ra kabila, ra wananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ra wananya wa mdzadze, hau mbaba, uwandzani, wa ujirani, ngariharaziwao, ze taabu zinu zontsi, ne mashaka yanu, ne umavu mwelewano unu, pvoko ngotsi ngo hudja hana ndrongo watiti swafi, wakati tsena wavungufu. Wavungufu wana ndrongo pvukao ngwatrendezao ze nyimani leo, harimwa emidji, harimwa emalaho, harimwa ze kabila, harimwa wadungani, wana ndrongo watiti kabisa kabisa. Ngwashindana ne mwananya hasibabu nde mau. Latsi nde yatolwa, pvala zitolwa kumesha pvala renge zili. Pvahimba towa, ha? Hatsoroha nkoda ndraru ndene mwananyawo, mathalan. Hau pvala yola nde yarenge mbapvi yahangu yamba yanereya, hatsunera hanzida yaho. Wandru wamanihana. Pvanu ye mniyenga, pvala yola harumwe hirimwe mnifanya kadha. Pvanu wana ndrongo hama nda wao. Eshindi wantsi, wo mndru yatsuvumbulwa. Eshindi wantsi wo mndru yatsuvumbulwa. Sha upvenya no uwo wakati nda uwo ra eshindi wantsi kashidjesa. Sha mndru akontrolo pvanu yakobidike yatrilwa. Hafanya ze telefoni. Yende namna inu. Epvanu apvaha bahi. Pvanu mnitowa. Na pvale idjo kiri ke pvala ye handzihwa. Amzambo baze ndrongo yo si uzitsengeleya no mzidjuwao. Djo kiri ke pvala handzihwa. She yakwenda yakopele yadjafanya eshindi wantsi, handja hamsote. Yakaufanya eshindi wantsi, idjo kiri ke pvo yabwe feyi, ho yangala ho ngwadjine, hata wakati mwendji wana, walo malahoni, wodjwa habari wabaye. Apvanga ndo hanu wabaye. Badrani, yo, mbaye wa Badrani wo udjani. Ha? Sha wo wana makosa pvoko wodjo ulawa djihuriza. Pvale mndru handziwa pvala, sha ye pvadjiriyo na faute de frappe, wo mwangaliyo, ye hayasa, wala wadjo ware mwembe, ye, ho uchuziwa. Ha, ze ndrongo zitsawa mndru. Halafu wana mashaka. Hama nda wao wakati nda wo waheya. Ha? Yaani yo tsi ndjema, hata, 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 harumwa ndrongo hama ndizo. Ani ze ndrongo za dunia zinu, zi ndrongo za mafitsi, kabisa, kabisa. Zinu tsi ndrongo zo kale uziheze wandru usiu. Djaparo wana mwalimu djilola he mashuhuli. Na kadha, na kadha. Yo tsi ndjema. Tsi izo zontsi pia, ngotsi wondoka, ezindji. ndrongoo za dunia za mafitsi. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, mongoni mwe dua nkuu yakanayo, pvokwe maswahaba ngwambao ukaya kadja paro kaya ya irentsi: اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا. Bo Mnyezi Mungu, utsirende dunia inu ikado hamu nkuu yahatru. Rimane hiyo, rende mbiyo hiyo, rivurane hiyo. ولا مبلغ علمنا, wala utsidjaliye dunia inu ika wo udjizi wahatru pia itsoka harimwa iyo bahi, sha rika karudiriki mba urongozi yahe dini yahatru. Ngapvo wandru pvokao mitini wataalam, waheze ndrongoo za kidunia za ada na mila. Ha? Walipvala wo mtseleo ukaralinga, upvenya no buwa ya hambi. Ye pvale mna hishima, ye mna kadha, upvenya no buwa. Sha kudja djo mwambia kani kubule mba ndrongoo ndzima ivundzwa udhu, kati dele suzi bwangu alidjuwa. Ha? Sha dunia, dunia. Eze ndrongoo izo pia mndru wo hazihifadhwi, ha? Hata ndizo hama ordinateur, itso ula wabasha ketu kawandzo. Na wandzo mfanya ndrongoo fulani na mtsahe, tsahe fulani. Sha eza dini, basi, katsina hata morogozi ya dini. Pveke mtrume kadjaka urantsu udombe dua inu. Ne dua inu ika udandisa pvala: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا. He, ika udandisa pvala. Halafu ende hata: ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. Utsidjaanliye dunia inu ika iyo ndo hamu yahatru nkuu yo karimane hasibabu ndiyo. Si hodahoni, mndru mme katsuswali, katsuenda djamaani. Mndru mme hata Ramadhani katsufunga. Mndru mme pvokao hata ibidike yake utrengwende mabani hahe katsitrengwende. Sha ze ndrongoo izo zontsi pia kazina uparo manisa wandru hula dahoni. Sha wakati yatsu uvumbulwa zila raza bazili. Ani ngamdharau wo shemedji wanyu. Yewe ridjo mdharau mndru tswata trengweni yatsohenda. Ya kusiri ndo mvumbwa siri nde mdalindi. Afu ngono ndrongoo wakati wakao manisa wandru. Wakati ndrongoo za mafitsi kabisa kabisa. Ye mwana de namna iyo mwana, ngwendo mwendo pvokao, tsi mwema, Mungu adjuwao. Mndru mshe tsena de namna iyo. De daho kamili, ngaliyeshiyo harumwa namna pvokao yotsi ya kidini, hata, hata. Sha ze ndrongoo izo, kazina uparo heza mndru tu. Eka ze ndo hamba, non, non, chacun pour soi. Ina mndru ngutsingo djo lala, opvaha. Ngepvo mapvasa ya harumwa zinu za dunia, ina mndru atso ka chacun pour soi. Sha ridjo djeri mane rivurane henu mna idji. Apvenge ye, ze ndrongoo zontsi pia, zontsi ndjema hata, hata, hata. Emana indri ni rikhtalifianao, rivuranao, rimanao, wakati pvokao ye dini yahatru ndzima, dini yahatru ndzima, ye Mungu wahatru mdzima, ye kibla yahatru ritegemeyao sontsi pia pia ndzima. Ila napvo kedja kobidike pvaparihani haumani, bahi raha harumwa Uislamu. Bahi raha harumwa daho dzima, bahi raha harumwa kabila ndzima, au mdji mdzima, kedja bidi, sha ike ubidike ze ndrongoo izo ziritsanganyao izo, zike djumwa uritsanganya daima heni wakati. Ye asli yahatru sontsi pia Adamu. Na Adamu min turab. Adamu wo nde mze wahatru, naye haumbwa ha kafu. Apvenge yapvo yo nde asili yahatru sontsi pia pia, kapvatsi mba différence, hama nde namna mtrume yahamba, kapvatsi mba différence ya Mwarabu, harimwa utsi Mwarabu, illa bittaqwa. Badi ila daraja ya ura Mnyezi Mungu hahe, ne ze amali ndjema afanyao. Izo nde zidjoka uni différence baina ya Mwarabu na utsi Mwarabu. Sha leo Mwarabu, kana udjuwa unifanyila ufahari, ukaye wa kayiri, ba nge mkudu, ba hasisizwa Qur'ani, ba hafanyilwa kadha. La, kahundwa ndo djifahari, Mwarabu djifahari, hasibabu ndrongoo hama ndizo, wakati mwindji rika uhundra ndrongoo rewamba. Ka usisizwa Qur'ani, wo ndo upotefu wakanu wo. Nge lazima upveshwa shiyo, shidjedje shihongo. Pvenge wendji wako kambe namna iyo. Sha iyo wotsi ufahari. Apvenge ufahari wa mwanadamu ndizo nde takwa, enamna pvokondo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zila amali ndjema pvokondo yazifanya. Mana ndri rivuranao, si wana wa watwani mdzima. Ani yeye nationalité yahatru ndzima nde Komori, Juzurul Qamar, Tsi bahi tsena razalwa Mandza, hau harimwa mdji fulani. Ye beramu yahatru sontsi piya piya harimwa heni wandru wazalwa harimwa mdji nde maslaha yaho mdji. Yo hena mndru, hena mndru. Heni wakati waka utsanganyiha, reka ndasi hunu ndani, reka ndo walo pvondze. Pvanu ritsanganyiha pvanu he maslaha ya daho. Ya Mandza, ya mdji fulani, selon no wandru pvoko ndo watsanganyiha. Ehe, ngiya pvo maslaha yayo ngadjo djo utsanganyiha, wakati pvoko daho, kwatsi pvadzima, sha hena msiku ngwamana. Kabila, nde namna iyo. Mndru ne mwananya, nde hali. Pvo mndru yarongolwa, o bangweni yapvungulwa ya, kazirenge nyimani. Eba pvo maslaha yaho mdji rakantsi, hena mdzima ndasi ya nda iyo. Yayo ngadjo ka uhakikishisha namna. Kena ukiri yahakikishihe ze ndrongoo izo. Apvenge yapvo, Waislamu watukufu, lazima ze ndrongoo zinu pvadje wakati ndizo reshelezizane. Hukaya, unu mongoni mwa mndro pvokao ubaki daima ngodjumo henda. Haina usiku husha, kapvatsi wandru pvokao wakahishiliana, wakahelewana, wadjundro ukaya narikentsi rijadidishe ula mwelewano wahatru. Kapvatsi wandru wafanyao ndrongoo hama ndizo. Kapvatsi wandru harumwa emalaho waparana, oro wana, watiti, ro wahuu, waparana, warongozana. Eba nunga sidje harumwa le daho lahatru linu. Owe mwana, utsuishiliana ne mwananya ndo bila pvala ngwazidjuwao. Sha kapvatsi wakati wafanyao bila hama ndiyo. Sha ibakisho kaya bila wakati mwindji. Kalitso kanga mdzima yakomelwa. Apvenge baada yapvo ena mndru ya emile ola, ola, emile ola, ile namna wandru wali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo rihifadhwi, insha Allah, yahifadhwi mdji wahatru, yahifadhwi ye midji ya kiislamu yontsi piya, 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 hoka pvanu zinu zontsi piya, piya. Sha ngazotso kaza nda mahala, halafu baada yapvo zundwe ndziya za uwaswili mahala kuwadji. Pvenge yapvo ketsubidi lewo amani inu ambalo djiombeya wowo wao. Sha rasi, nano Waislamu wontsi piya, heni pvanu pvoko ndo wadjihundrao, riwombeye rikaye harumwa amani, rishiliane, relewane, hoka zona faida nkuu kabisa kabisa. Harimwa ye faida yaheze adjiri neze thawabu, no ka izo rifanyao za twaa, Mwenyezi Mungu, ye uzangaliya ha dziso djema, sha kapvatsi wadja utsena dje mendelo usoni. Uka emendelo usoni yo kafuri neha. Emendelo usoni yo ubuha, yo ubasauha, ndo, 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 sha wadja utsena wo mdji wo unukando, wo ukana vushe djema, ndo, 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 leo ngarishiyao mipango mindji wakati, ivumbuwao midji ikao, pvona mwelewano, pvona udzima, pvona kadha, kadha, kadha. Ha? Hata juzi pvanu mi tsika udunga baadhwi za he mipango iyo. Halafu ika uvumbuwa midji sa ila kume. Sha ntsudjuwa ula ndo mimi ntsashinda na mtungano. Sha ka uvumbuwa midji kume kao, ye uyandza ye djiwaniyo. Bahi havumbuwa mdji sa ula ulo hanu Mbadjini. Ikawe kulwera apvaha ngiyo ndzima. Hamba kapvatsi ndrongoo za mdjipviza, hama ndo mdji unu wotsodjo kubali wontsi piya ze nyumba zahao. Wazipvahe kulweri ndzima dja wene mneyi. Halafu baada yapvo, ndjidje ripariso kaya ngodjo unda midji. Pvokao ngapvo ndrongoo za kheri wadja utsena, na projet ya kheri, yabidi wandru waidunge, wandru waifinance, ndo, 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 rena mna yastahiki. Itsodje ipara hali hukaya, kapvatsi omwelewano sha wandru wafurana. Wala wakubali zila, raya toli, raya kurwabu, raya vala, piya ifanywe namna ila, halafu baada yapvo idje ike, ngapvo maslaha yaho wandru wontsi piya, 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 sha pvapvara haniha wandru waumenya ze ndrongoo izo, harimwa emidji, harimwa emidji yontsi piya. Mwenyezi Mungu ngudjo riwafikisha, Mwenyezi Mungu yarehemu na mo wanono, insha Allah Taala, riredjeyi harimwa mkontsi hama nda unu tsena, hama nde namna nazamba, nde bakiya la handani lipvili, apvo apvaha ngandzao djitihadi, ndo, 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 harimwa le bakiya la pvili linu, apvo ko yadjo hamba, lele la mwiso wadjau, ngudjo riwafikisha ze ndrongoo izo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا. وأقرا.